Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэ Адыгэ ТВ-м кӏэлъыплъ си лъэпкъэгъу дыщэхэм зы хьэщӏэ къызогъэблагъэ, Таймаз Мэрих. Таймаз Мэрих Дузджэ щыщщ, Лъыпсэрыкъуэхэ я пхъурылъху Таймазхэ ящыщу. Езыр ныджы тӏэкӏу нэужьым и гугъу тщӏыну тхылъ етӏэщӏынэ 21 лъэхъэнэм адыгэхэм я лӏэщӏыгъуэр щхьэлъытэ лъахэхэр къэралыгъуэ гъэпсыкӏэ жиӏэуэ япэрей томыр къыдэкӏащ, мыбы иужьу Тхьэм жиӏэм етӏаней томри къыдэкӏынущ, мы тхылъым дытеуэршэрыхьынущ. Япэ щӏыкӏэ Таймаз Мэрих фэзгъэцӏыхунщ. Таймаз Мэрих 1794 гъэм Дузджэ щыщ адэ-анэм я бынуэ Тыркум дыгъэкъыщӏэкӏыпӏэмкӏэ Эрзурум къалэм къыщыхъуащ. Пэщӏэдзэ курыт еджапӏэр къиуха иужьым, дахэ цӏыкӏум хуэдэу 1772 гъэм Middle East Technical Университетыр щӏэтӏысхьэри абы щеджащ. Ауэ къимыухыу иутӏыпщыжри, 1722 гъэм Швецием ӏэпхъуэжащ. Абы лъандэрэ абы щопсэу, ауэ игури и псэри адыгэхэм деж щыӏэщ. Адыгэхэмкӏэ и гуузрэ гурылърэ зэрихьэу хуэдэу щытщ, Тхьэразэ къыхухъу. Таймаз Мэрих и ӏэщӏагъэр Дипнот зи цӏэ тхылъ тедзапӏэм и зэдзэкӏакӏуэщ, тхылъ зэгъэпэщакӏуэу нэхъыбэу зытелэжьыхьыр политик, полиция романхэм толэжьыхь. Адыгэхэм я 21 лӏэщӏыгъуэр щхьэлъытэ, лъахэ, гупзешэкӏэ, къэралыгъуэ гъэпсыкӏэ цӏэ фӏэщ зиӏэ тхылъым пэмыщӏ, 90-м нэблагъэ тхылъыр дунейм къытехьэным и гуащӏэ хилъхьащ узэдакӏуэ щэджащэм нобэ къыздынэсам. Ныджы си лъэпкъэгъу дыщэхэ, нэтыным щӏэдмыдзэ ипэ, упщӏэхэм щӏэдмыдзэ ипэ, хэхэс адыгэхэм мис мы зи гугъу сщӏа фэзгъэлъэгъуа тхылъым хуэдэу, нобэ къэсыхункӏэ къыдэкӏахэм я гугъу дывгъэщӏ, ахэр фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейщ. Иджы ахэм зэ дыхэплъэнщ. Хэхэс адыгэхэм теухуа Тыркум къыщыдэкӏа щӏэныгъэ тхылъхэр. Ныджы дэ ди нэтыныр тыркубзэ адыгэбзэу екӏуэкӏынущ, зэзэмызэ тыркубзэкӏэ Таймаз Мэрих къыгурыӏуэнууэ къыжысӏынущ, нтӏанэ абы и адыгэбзэр къыжысӏыжынущ. Diaspora Çerkeslerine yönelik Türkiye'de yayınlanan kitaplar tanıtacağız şimdi. Мыбыхэм япэ дыдэ зи гугъу тщӏыныр 2017 гъэм къыдэкӏа тхыгъэщ. Адыгэхэр блэкӏар къыщӏэдзау къэкӏуэнум нэсыхункӏэ щӏэнгъуазэ, щхьэлъытэ политикэр жиӏэу мыр Севда Аланкушрэ Эсра Октай Арырэ зрагъэзэхуауэ къыдэкӏащ. Мы тхыгъэм ныджы адыгэбзэкӏэ и гугъу фхуэсщӏынси, мы щӏэныгъэ зэӏущӏэм хэлэжьыхьащ адыгэуи мыадыгэуи Хэкум, Къэбэрдейм, Шэрджэсым, Адыгейм къикӏахэмрэ хэхэсми къалэ куэдым щыпсэу щӏэныгъэлӏхэм я мызакъуэу, Америкэм, Инглизым, Гурзыным, Абхъазием, Израилым, Иорданым, Японием къикӏа 41-м нэблагъэ щӏэныгъэлӏым я щӏэныгъэтхыр къыдыхьащ мы тхылъым. Bu çalışma 2014 yılında yayınlansa da 2011 yılındaki 21. yüzyılda Çerkesler Sorunlar ve Olanaklar Sempozyumu'nun bildiriler kitabı. Bu kitapta daha çok Хэкутен, yani Kabardey Şerces'ten, Adigey'den bilim insanlarıyla birlikte Türkiye'den Çerkez olan olmayan, Amerika'dan, İngiltere'den, Gürcistan'dan, Abhazya'dan, İsrail'den, Ürdün'den ve Japonya'dan 41 bilim insanının bildiriler sunduğu bir çalışma oldu. Bu çalışmanın çok güzel bir ön sözü var. Sevda Alankuş hocamın hazırladığı 60 sayfalık. Tabii onların tamamını size özetlemem mümkün değil ama şöyle söyleyeyim, çeşitli bölümlerden oluşuyor. Ben o bölümlerden bahsedeyim. Иджы тхылъыр нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу къэзбжэкӏа къэралыгъуэхэм къикӏахэм щӏэныгъэлӏхэм я тхыгъэр къыдыхьащ. Япэрей пычыгъуэр тхыдэм Кавказыр къызэрищтэр, Кавказ лъэпкъхэр, абыхэм я щэнгъуазэр, зауэхэр, Кавказым къыщекӏуэкӏа зауэхэр лъэпкъ къутэм и гугъу ещӏ. Birinci bölümde tarihte Kafkasya, kadim Kafkas uygarlıkları ve kültürü ile büyük kırım olarak savaş sürgün işlenmekte. Burada daha ve Türkiye'den bilim insanlarının sunumları var. Çerkesir лъэпкъутэм иужьым нобэрей Тыркум, İsrail'im, Yordan'ım щыпсэу адыгэхэр. İkinci bölümde diaspora, sürgün sonrası ve günümüzde Türkiye, İsrail ve Ürdün Çerkesleri ele alınmış. Ещэнэрей пычыгъуэм лъахэ, лъахэхэр, адыгэхэм лъахэ яхуэхъуахэр мрэ я къэкӏуэнымрэ жери зы пычыгъуэщ. Üçüncü bölüm anavatanlar ve gelecek gündeme alınmış. O konuda sunumlar yapılmış. Kitabın kısaca şeyi bu. Söylemleri bu. Мы тхылъым теухуауэ ӏэджэ жытӏэфынщ, ауэ иджыркӏэ къыжытӏынум мыращ. Адэкӏэ дыӏэпхъуэмэ, Тырку къэралыгъуэм езым и жэрдэмкӏэ къыдэкӏыуэ и пэм политикыуэ псэуа Хьэсан Джэлал Гузэл жаӏэу зы лӏы гуэрэм и унафэщӏу мы журналым илъэсым тӏэу къыдокӏ, ауэ зы закъуэу къыдэкӏ, мыр томипщӏу къыдэкӏа Кавказхэм теухуауэ. Ебгъуанэ, епщӏанэ томхэр хеубыдыкӏауэ адыгэхэм теухуат. Цӏыху куэдым я щӏэныгъэтх къыдыхьащ мы тхыгъэм. Мы тхыгъэр мыадыгэу Тырку къэралыгъуэм адыгэхэм теухуауэ, адыгэхэм я тхыгъэхэми къыщӏиубыдэу, ауэ нэхъыбэжу тыркубзэ псалъэ кавказ лъэпкъхэм нэхъ убгъуауэ я гугъу ищӏу зы тхыгъэщ. Bu çalışma Yeni Türkiye dergisi rahmetlik Hasan Celal Güzel'in editörlüğünde 2015 yılında yayınlandı. 10 cilt olarak. Sadece Çerkeslere yönelik değildi. Bunun bütün Kafkas halklarını, Türkçe konuşan bütün Kafkas halklarını içeren ve sayısız yaklaşık 700 makalenin yer aldığı ve birçok bilim insanının yer aldığı bir çalışmaydı. Sadece 9. ve 10. ciltleri yani %70, %80 Çerkezleri direkt konu alan bir boyuttaydı. Ve önemli bir çalışma diyorum. Yani Çerkesler dışında Çerkesleri konu edinen neredeyse ilk çalışma denilebilir. Мыр адыгэхэм теухуауэ мыадыгэу къэралыгъуэм къыдигъэкӏауэ япэ дыдэ лэжьыгъэуэ плъытэ хъунущ. Адэкӏэ докӏуэри bu çalışma son 10 yılda 2013'ten bu yana Türkiye'deki üniversitelerde Çerkezce bölümlerimiz var. Düzce Üniversitesi Çerkezce bölümünün 2013 yılında kurulan Çerkezce bölümünün filolojisi, güncel konular temalı, işte dil, tarih, edebiyat, sosyokültür gibi konuların ele alındığı bir kitaptan bahsediyoruz. Burada daha çok tabii 44 tane çalışma var. Bu çalışmaların içerisinde Adigey'den, Türkiye'den, Rusya'dan ve daha çok Gürcistan'dan bilim insanlarının burada olduğunu görüyoruz. Bu çalışma içerisinde. Мы флъагъу тхылъыр нтӏэ илъэсипщӏ, илъэс минитӏрэ пщыкӏущым лъандэрэ адыгэ, адыгэ шей Тыркум щыӏэ университетым адыгэбзэ къудамэ щыдиӏэщ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Абыхэм ящыщ зы Дузджэ университетым, тӏэ Дузджэ университетым 2015 лъандэрэ адыгэбзэ ирегъэдж, бакалавриа, диплом, магистратурэ, докторской къызэӏуихауэ мэлажьэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Абы 2015-м зэхуишэса щӏэныгъэ зэӏущӏэм адыгэ филологием нобэрей темэхэр жери бзэм, тхыдэм, литературэм, щӏэнгъуазэм теухуауэ мыбы 103-м нэблагъэ тхыгъэ къыдыхьащ. Хэт сымэ ей мыхэр адыгэм, Адыгейм, Тыркум, Урысым, Грузиным къикӏа щӏэныгъэлӏхэм я тхыгъэхэр утыку къихьащ. Тхьэразэ къахухъу, апхуэдэу зы лэжьыгъэшхуэ утыку къихьа хъуащ. Аткӏэ адрей дыкӏуатэмэ, иджыпсту мы зэӏущӏэр щӏынымкӏэ щхьэусыгъуэ хъуа тхылъыращ. Мыр минитӏрэ пщыкӏуз, 2021 гъэм мы тхылъыр къызэрыдэкӏрэ куэд щӏакъым, зы мазэ хъуакъым. Щӏэныгъэтх 145-м ей къыдыхьащ мы тхылъым. Пычыгъуищ хъу тхылъым и япэрей пычыгъуэм хамэ щӏэныгъэлӏхэри яхэту и хэку лъэщыгъэкӏэ кърахуа лъапсэ кӏуэд зраха адыгэхэм хэхэсым езыпӏэ зыщигъуэта щӏыналъэхэм сыт хуэдэ гугъуехьхэм щыхэта, дауэрэ и бзэ, и хабзэ, и щӏэблэ, и щхьэ лъытэр къригъэлыным яужь ита. А илъэс щэрэ блыщӏрэ гъэ лъандэрэ зыхэта гуащӏэр хамэм дауэрэ къызэрилъытэр упщӏэхэм жэуап щигъуэтащ. Етӏуанэрей пычыгъуэми адыгэ бзылъхугъэм нобэрей адыгэ псэуныгъэм щиӏыгъ щӏыпӏэ къэзыхутэ тхыгъэхэр щызэхуэсащ. Ещанэ пычыгъуэми лъахэхэр хэкум гъэзэжыныр, адыгэхэр щыпсэу къэралыгъуэхэм я зэхущытыныгъэм ипкъкӏэ адыгэхэм кърапэс гугъуехьхэм я гугъу щащӏ. Tabii bu akşamki programımızı yapmamızı vesile olan ve bu yıl bir ay öncesinde yayınlanan Çerkeslerin 21. Yüzyılı Kimlik, Anayurt ve Siyaset adlı ve kıymetli konuğumuz Melih Cemal Taymaz ile Sevda Alankuş hocamın editörlüğünün derlemesini yaptığı önemli bir çalışmanın birinci cildini konuşacağız. Şimdi şöyle yapalım. Önce ben Türkçe soruyu sorayım, Çerkezcesini ya da önce Çerkezcesini söyleyeyim, sonra Türkçesini. Siz de cevabınızı söylersiniz. Ben de onu Oldu. Çerkezce'ye çeviririm. Oldu tabii. Tabii. Oldu. Неге мыпхуэдэу соупщӏ мэр мы тхылъхэм я гугъу сщӏа иужьым. Мы тхылъитӏыр къыдэвгъэкӏынкӏэ щхьэусыгъуэ фхуэхъуар сыт? Мыр хэт гурыщӏэ зыщӏар? Щӏэныгъэтх къезыхьэлӏахэр дауэ къыхэфха, къезыхьэлӏэнухэр? Нобэм къэсыхукӏэ фи нэгу щӏэкӏахэр къытхуэпӏуэтэфын? Çerkeslerin 21. Yüzyılı adlı kitabın yayınlanma amacı neydi? Fikrin ortaya çıkışı, olgunlaşması, yazarlarla görüşme, yazarları seçme şeklimiz, yazıların toplanması ve yani kısaca başından sonuna kadar, bugüne kadar ki geçen süreci anlatır mısınız? Peki, Şöyle başlayalım. Biz aslında Sevda Hoca'yla benim adım yazıyor derleyenler olarak ama biraz daha kalabalık bir ekiple birlikte bu kitabı hazırladık. 6 kişiydik ve bu 6 arkadaştan birisi hariç, o biraz daha bizden gençti. Yani birbirine yakın yaşlarda olan ve Çerkeslerin 1980 askeri darbesinden önceki hareketlenmesi içerisinde birbirini tanımış olan insanlardı bu arkadaşlar. Ve şeydi yani Ben buraya kadarını bir çevireyim abi. Evet, oldu. Неге мы тхыгъэр мы тхылъым Севда Аланкушрэ сэ си цӏэрэ итщ зыхуэсхьэсауэ, ауэ дэ цӏыхуих дыхъууэ мы тхылъым дытелэжьыхьащ. Зыр ныбжьыщӏэт, ауэ мыдрей цӏыхуитхур зы ныбжьхэм диту, 1320 гъэм Тыркум дзэр къытехьэу революцэ ищӏыуэ мысту демокрациер щызэтрикъутам ипэ зэныбжьэгъуауэ зы гуп дыхъут. Devam et abi. Evet. Şimdi bu bizim açımızdan yani bu konuda hepimiz hemfikiriz sanıyorum. Yani bu uzun bir sessizlik döneminden sonra şeyde Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren 1923 sonrası uzun bir sessizlik döneminden sonra sesimizin yavaş yavaş çıkmaya başladığı, Çerkesler için neler yapılabilir Türkiye'de, yani demokratik çerçevede ya da bu Türkiye'nin demokrasi mücadelesi içerisinde Çerkeslerin yeri nasıl belirlenebilir, bunun üzerine biz neler teklif edebiliriz gibi tartışmaları başlatan bir ekip de aynı zamanda. Bir de evet. Неге мыдэ мы сэ зи гугъу сщӏа 1320 ипэ лъэхъэнэм зэныбжьэгъууэ дызэгъуса мы тхылъым и зэгъэзэхуэнымкӏэ утыку дихьа гупыр адыгэхэм мы Тыркум щекӏуэкӏ демокрацием, политик щытыкӏэхэм дауэрэ хыхьэн хуей, дауэрэ хэтын хуей, сыт абы адыгэхэм къыхахыфын хуейр, абыхэм тегупсысыхьу, абыхэм папщӏэкӏэ хэкӏыпӏэ лъыхъуэ цӏыху гупуа хуэдэу дыщытт. Devam et abi. Evet. Bir de o dönemin çok tipik, bunu mutlaka belirtmek lazım. Kafkasya'ya dönüş tartışmalarının da bu ekibin içerisinde katılan olduğu şey oldu ama genel olarak Kafkasya'ya dönüş sorununun en fazla tartışıldığı bir dönem oldu ve bu ekipten birçok arkadaş da bu dönüş tartışmalarının içerisinde aktif olarak kendi fikirlerini ortaya koyarak bulunan arkadaşlar oldu. Hepsi için olmasa da bu çoğu için böyleydi. Неге мыдэ ди гупым и кӏуэцӏым къытхэтам ящыщу хэкум зыгъэзэжын жиӏэуэ. 1320 илъэсым ипэ хэкум дыгъэзэжын, хэкум щыӏэ псэуныгъэр Тыркум къэтхьын жаӏэу нтӏэ хэхэс адыгэхэм зы гупсысэ зрахьэт. Абы теухуауэ дэр-дэрууэ дызэдауэу, дызэныкъуэкъуу, зы мыст унафэ къэтщтэным яужь диту, ди гупсысэхэр зыхэтлъхьэу, ди гупсысэхэр зыпэувми, хэкӏыпӏэ дылъыхъуэу апхуэдэу абы яужь дитащ. Мы гупыр апхуэдэ зы лэжьыгъэми, апхуэдэ зы щытыкӏэми кърикӏуащ, а гъуэгуми къызпрыкӏащ. Evet abi. Ben dönüş düşüncesinin benim kendi düşüncelerim saklı, bunun o çok önemi yok bu noktada. Şey olarak Çerkes camiası içerisinde düşünülüyor olmasının, bunun imkanlarının araştırılmasının, imkanlarının bulunmaya çalışılmasının çok yani Kafkasya ile ilişkilerimizde, Çerkesya ile ilişkilerimizde ve kendi toplumumuz içerisinde bir şeyi, heyecanı ayakta tutma açısından çok pozitif bir işlev gördüğü düşüncesindeyim. Хэкум гъэзэжыну жиӏэу абы щӏэхъуэпсу, абы елӏалӏэу, ар и гум илъу, абы елэжьу щытыным адыгэхэр тӏэкӏу къызтригъэнауэ, тӏэкӏу адыгэм и адыгэпсэр, адыгэ щытыкӏэр, адыгэ гупсысэр, адыгэ уэ къызытенэнымкӏэ, и бзэ, и хабзэ, и щӏэблэр ихъумэнымкӏэ и хъер екӏауэ солъытэ. Evet abi. Evet. Bu şimdi Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra, dağılmasından sonra bu fikrin daha gerçekleşebilir olduğu konusunda, özellikle de işte bu Orta Doğu'daki, Balkanlardaki savaşlar nedeniyle orada bulunan Çerkeslerin de kendi ülkelerine, Çerkesya'ya yeniden dönme imkanlarının ortaya çıkmasından ve dönmelerinden sonra, biliyorsunuz Balkanlardan da Çerkesler şey yaptılar, döndüler kendi ülkelerine. Bu daha böyle bir ilgi çekici hale geldi dönüşün imkanları konusunda. Daha yani o şeyi, tartışmayı bir basamak öne çıkardı ve gerçekten de şey oldu ama o kadar bir karmaşa var ki bugünkü Rusya'da ve dolayısıyla Kafkasya'da bu kendi diasporadaki kargaşalıklar, şeylere ek olarak oradaki bilinemezlik, oradaki oraya ilişkin şüpheler, yani hayatımızı orada nasıl sürdürürüz gibi şeyler hala frenleyici bir şey dönüş fikrinin realize olabilmesi açısından. Yani bu zorluk da ortada. Evet. Да, неге Совет Союзым зэхэкъута иужьым, зэхэщэща иужьым, хэкум бгъэзэжын нэхъ тыншыгъуэ хъуащ. Абы иужьми Еуропэм-тӏэ, Балкан лъэныкъуэми сэ сщӏэрэ, араб щӏыналъэхэми зауэ, банэ къыщыхъу щыхъум щыгъуэ адыгэхэр дахэ цӏыкӏуу хэкум ӏэпхъуэжу щӏадзащ. Ныджы ауэ хэкум ӏэпхъуэжыныр, хэкум щыӏэ псэуныгъэр, абы тепщэ къэралыгъуэм и щытыкӏэр, адыгэхэм къазэрыхущытыкӏэр, абы щекӏуэкӏ хабзэр, псэуныгъэ хабзэхэр, зэрымынахуэр, хэхэсым икӏыжынухэм хэкум ягъэзэжмэ сыт хуэдэ псэуныгъэ хэтынухэ, сыт хуэдэ гъащӏэ къыпащэну. Ар нахуэу зэрыщымытым игъэгузавэу, и дзыхь иримыгъэзыуэ нобэ къыздынэсам хэкум гъэзэжыныр хуэфащэу зиубгъуауэ тыншу хэхэсым адыгэхэр икӏыжу хэкум кӏуэжауэ жытӏыфынукъым. Devam et abi. Evet. Öte yandan eğer böyle bir imkan çok açık bir biçimde önümüzde değilse başka türlü yani bulunduğumuz yerlerde, diasporada, dünyanın çeşitli ülkelerinde dağılmış Çerkeslerin birlikte neler yapabileceği ve bir ilerlemenin, hepimizin beklentisi olan bir ilerlemenin ortaya çıkabilmesi için hem kültürümüz hem toplumlarımız açısından, siyasetle ilişkilerimiz açısından, yani kültürümüzün, geleneklerimizin korunabilmesi açısından neler yapabileceğimiz konusuna da cevap vermek gerekir yavaş yavaş. Çünkü hakikaten bütün dünyada politikada bir sıkışma, yukarıda böyle bir, ne bileyim iktidarda olan kesimlerin ağırlıkla kontrolünde olan, aşağıda kalanların Siyasetle ilişkileri sınırlanmış olanların, mesafelenmiş olanların ya kendilerini nasıl ifade edecekleri ve nasıl toplum içerisinde yaşamaya devam edebilecekleri sorusu da cevaplandırılması gereken bir soru bizim açımızdan. Bu sadece Çerkesler için değil, birçok halk için böyle. Göçmenler var mesela. Yani göçmenler gelecekleri belli değil ve dünyanın şimdiye kadar kaydettiği en yüksek göçmen sayısına ulaştık bu yıl içerisinde. Ныги нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэу хэкум дгъэзэжынымкӏэ гущкӏэщ дыхъуауэ ди дзыхь едмыгъэзыфмэ, нтӏэ сыт тщӏэнущ? Дыщыпсэу къэралыгъуэхэм дэ ди тепщэуэ дызыхэс лъэпкъхэм ди бзэ, ди хабзэ, ди щӏэблэ тхъумэжу, адыгэу дыкъызэтенэу, абы я псэуныгъэм зедмыгъэхьу, ауэ зыкъедгъэлууэ дэри дыадыгэу зытлъытэу дахэсыфын папщӏэ сыт тщӏэн хуей? Я политикэми, я гъащӏэ екӏуэкӏми дауэрэ дыхыхьэн хуей жытӏэри, абы дытегупсысыхьу щӏэдзащ. Тепщэхэр, тепщэ къэралыгъуэхэр псори я езым зы тепщэ зыхуэхъуахэм икъукӏэ гугъу ирагъэхь, дэнэкӏэ цӏыхухэр и щӏыпӏэ ираху, дунейр зэраухуэрэ нобэ бжыгъэу и къэралыгъуэ имысыжу цӏыхухэр нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм яхуауэ, зрахуэу, нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм псэуныгъэ яухуэну а ӏэмалыр ири ирамыту, хэтыр гъуэгум щыхэкӏуадэу, хэтыр псым итхьэлэу, хэтыр сэ сщӏэрэ. Аткӏэ-мыткӏэ мы сымаджэ уз цӏалэми къыпэкӏуэу гугъуехьым хэтуэ нобэ адыгэхэм ямызакъуэу лъэпкъ куэдыр гугъу йохьыр. Ауэдэу щыхъукӏэ дэ дызыхэс лъэпкъым хэкум щыдмыгъэзэжыфкӏэ, хэкум дыщымыкӏуэжыфкӏэ, ди хэкум ди гъащӏэр щыдухуэнуэ иджыпсту а ӏэмалыр щыдимыӏэкӏэ, дызыхэс лъэпкъхэм адыгэу дакъыхэнэным, цӏыхуу дакъыхэнэным, цӏыхугъэкӏэ зыхудгъэщыт, дэ къытхущытынуэ ахуэдэу зы хуитыныгъэ зыӏэрыдгъэхьэным яужь дитыну абы дыхущӏокъуэр. Devam et abi. Evet. Şimdi bir şeyi düşündük. Yani bugün Çerkeslerin karşı karşıya bulunduğu problemler, çözmeye çalıştığı problemler sadece onlara has olan tarafı çok elbette. Çerkeslere has olan tarafı çok. Ama birçok başka kesimin, mağduriyet içerisindeki birçok başka halkın da ortaklaştığı bir şey. Çünkü bütün dünyayı etkileyen, dünyanın her tarafındaki insanları etkileyen bir takım problemlerle de karşı karşıyayız aslında. Bunların arasında işte çevre sorununu sayabiliriz. Ne bileyim ekonomik bunalımların artık sürekli hale gelen şeyini sayabiliriz. Siyasal ülkelerdeki siyasi kargaşalıklar nedeniyle ülkelerini terk etmek zorunda kalan insanları sayabiliriz. Yani birçok problem giderek daha fazla sayıda insanın dünyada ortak problemi haline geliyor. Ve bu problemler içerisinde kendimizi, Çerkesleri nasıl ifade edebileceğimizin yollarını aramamız ve onun üzerine de düşünmemiz lazım. Bu dünya problemlerinin nasıl çözülebileceği konusunda kim ne diyor, Türkiye'de Çerkes olmayanlar da dahil olmak üzere neler tartışıyorlar, dünyada neler tartışıyorlar ve diasporada özel olarak Çerkesler açısından diasporadaki Çerkeslerin bu sorunu ortak bir biçimde görebilmelerini sağlamak için nasıl bir şey o ortaya çıkartılabilir, zemin yaratılabilir. Bütün bunlar da bizim kaygımız ve bir yerden başladık. Artık bunun temennimiz bu tartışmaların Genişleyerek, daha zenginleşerek, çünkü biz çok şey bir yerden başladık. Çok değerli yazılar var içinde ama her şeye rağmen yeterli değil. Yani bunu da söylememiz lazım. Иджы дэ ди лэжьыгъэр нэхъри дунейм адыгэхэм хуегъэзэкӏауи, адыгэхэми гугъуехьышхуэ куэд яӏэщ, зэфӏахын хуейуэ ӏуэхугъуэ куэди къапэщылъщ, ауэ дунейм щыпсэур адыгэхэм я закъуэкъым, дунейм тет цӏыхухэри щопсэу. Ауэдэу щыхъукӏэ, мы дунейм щӏыуэпсым деж щӏэдзауэ гугъуехь ӏэджэ зэфӏэхын хуейуэ, зэгъэзэхуэн хуейуэ ӏуэхугъуэ ӏэджэ иӏэси, абыхэм адыгэ ирехъу, мыадыгэ ирехъу, абыхэм теухуауэ сыт унафэу ящӏыр, щӏэныгъэлӏхэм сыт жаӏэр? Адыгэхэм мы къэхъукъащӏэм, мы дунейм къыщекӏуэкӏым сыт хужаӏэфын хуей? Хэхэс адыгэхэм нэхъыбэжыуэ дэ сыт мыбы хэджыӏыхьынуэ, мыбы хэтщӏыхьыфынуэ сыт щыӏэр? Ди адыгэхэр ми я гугъуехьхэр зэрызэфӏэтхым хуэдэу, адрей лъэпкъхэми, адрей цӏыхугъэми, цӏыхухэми ди хъер едгъэкӏыуэ сыт тхуэщӏэфыну жытӏэри зыщӏыпӏэ дей къыщӏэддзэн хуейти, мы тхыгъэри зы къыщӏэдзапӏэ хуэдэу утыкум къитлъхьащ. Икъукӏэ и ӏуэхур, и дэлъыр, и щӏэныгъэр хунэсу цӏыхуфӏ, цӏыху щэджащэ куэд хэтщ къетшэлӏахэм, ауэ мы дэ ди лэжьыгъэр псоми хуэфӏ хъуащ жытӏэфынкъым. Ауэ кӏуэхукӏэ нэхъ цӏыху куэдым я гупсысэр къыхалъхьэу, я гупсысэр жаӏэфынуэ, я гурылъыр утыку къралъхьэурэ цӏыхухэр гупсысэкӏэ зыдэгуэшэфыну, ахуэдэу зы щытыкӏэм дыхуэкӏуэну аращ ди мурадри, ди гум илъри, ди гурылъри. Тхьэм жиӏэм абы и щӏэдзапӏэуэ зы лъэбакъуэ тчауэ добж. Devam et abi. Evet. Ben şeyimizi kitabı hazırlarken düşündüğümüz şeyler bunlar, özetle editör grubu olarak tartıştığımız şeyler bunlar. Ve bu tartışmanın içerisine aslında yani çok fazla sayıda tabii böyle bu şekilde daha kalabalık, yani daha kalabalık, çok kalabalık tele toplantılar da yaptık ve yani ta işte biz yaşlarda eski arkadaşlarla da bir araya geldik ve meseleyi yeniden bugün nasıl ortaya koyabiliriz? Neleri geçmişteki düşündüğümüz şeylere bugün neler ekleyebiliriz? Nasıl ifade etmek gerekir? Yani epeyce kalabalık bir şeyin de arkadaş grubunun da birbirini tanıyan eski yaşlı arkadaş grubunun da şeyini aldık yani bir böyle düşüncelerini aldık. Onların düşünceleriyle de gelişti kitabın nasıl biçimleneceği sorusu. Öyle öyle oldu. Иджы дэ дэ зыныбжьу зэгъусэу деджауэ сэ сщӏэрэ дызэрыцӏыхуу зым зым нэӏуасэ дызыхуэхъуа зы ныбжьэгъу гупым куэдрэ мы уз цӏалэм и къыпэкӏуэу онлайну дызыхуэзащ, ахэм дайпсэлъа, ахэм ди чэнджэщ ятхьэлӏа, езым я чэнджэщхэр къыдахьэлӏащ. Мы тхылъыр сыт хуэдэу дгъэпсын хуей, мы тхылъым дэтхэнэ гупсысэхэм тепсэлъыхьын хуей, сыт мы тхылъым и къалэну и пщэ дэлъыр, сыт мы тхылъым утыку кърилъхьэн хуейр жытӏэри абыхэм куэдрэ дыщӏэупщӏащ, ныбжьэгъу ӏэджэм дэчэнджэщащ. Ахуэдэурэ цӏыху куэдым я гупсысэ, я чэнджэщ, я гуащӏэ хэлъуэ мы тхылъыр ахуэдэу утыкум къихьащ. Devam et abi. Evet. Yani salt Çerkeslere ilişkin bir kitap ya da söylemi ortaya çıkartacak biçimde Çerkeslerle sınırlı bir yazar grubuyla yetinmenin belki bazı şeyleri eksik bırakabileceği düşüncesi de vardı bizde. Çünkü yani bu toplumda farkına varsak da varmasak da diasporada, sadece Türkiye'de değil bir dünyanın birçok yerinde farkına varsak da varmasak da yani birçok şeyi paylaşmak durumundayız insanlarla. Bu sadece işte ne bileyim alışveriş yapmak gibi, bir mesleği icra etmek gibi ya da bir ortak bir mesleği icra etmek gibi şeyler değil. Fikirsel düzeyde de bu böyle bir alışveriş oluyor ister istemez ve bunun faydalı bir şey olduğu kanaatindeyim ben. Eğer neyi nasıl alacağımız ve onlarla nasıl bir fikir alışverişi içerisinde olduğumuzun bilincinde olursak ve bu böyle bir faydalı fikir alışverişini de gerçekleştirmek istedik biz bu kitapta ve Çerkes olmayan ama Türkiye'de kendi alanlarında değerli çalışmaları olan birçok akademisyeni, fikir adamını, fikir insanını da bu çalışmanın içerisine kattık ve onlar da Çerkesler ve demokrasi konusunda, Çerkeslerin geleceği, bu toplumun içerisinde nasıl bir ilerleme sağlanabileceği, sağlayabilecekleri konusunda düşüncelerini bizimle paylaştılar kitapta. Ныги, дауикӏ, мы тхылъыр щыттхынум щыгъуэ адыгэ закъуэу, адыгэ фӏэкӏа зыри зыми и тхыгъэ, зыми и гупсысэ, зыми и чэнджэщ хэтынӏым, хуейӏым жытӏэуэ апхуэдэу зы гупсысэм дыхэтаӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ныги дэ дызыхэс лъэпкъым сыт хуэдизу щытми абыхэм зыгуэрэ къыщытщэху, ятщэжу, дадэлажьэу, сэ сщӏэрэ, зы ӏэнатӏэм дыздыӏуту щытми, ахэм нэмыщӏынкӏэ, ахэм мыадыгэхэми гупсысэкӏэ дадэгуэшэн хуейщ, жызоӏэр сэ си гупсысэмкӏэ, сэ си бгъэдыхьэкӏэмкӏэ. Абыхэм мыадыгэхэми, дауикӏ, ахэр дэри къыткӏэлъоплъ, дэ ди псэукӏэр, дэ мы демократие екӏуэкӏым ди хэтыкӏэр, дызэрыхэтын хуейр, дэ къытлъысыр, къытлъымысыр, тхуэфащэр, тхуэфащэу дызыхунэмысыр, къыдамыпэсыр, ахэр псори хамэми елъагъур. Апхуэдэу щыхъукӏэ, мыадыгэу, ауэ мыбыхэм псоми щыгъуазэу цӏыху щэджашэ езым и ӏэщӏагъэмкӏэ, и бгъэдэлъ щӏэныгъэмкӏэ икъукӏэ лъэщыуэ цӏыху куэд мы тхылъым я гуащӏэ хэлъщ, я тхыгъэ къыхалъхьащ, Тхьэразэ къахухъу. Ахэми дэ къызэрыддэлэжьам къыпэкӏуэу и хъерышхуэ къыдэкӏа хуэдэу солъытэ. Апхуэдэ гупсысэм дытетуэ, адыгэ закъуэхэр мыхъууэ, мыадыгэхэм щыщи ди тхылъым я ӏэдакъэщӏэкӏхэр къыхалъхьауэ ари жысӏэнущ. Devam et abi. Kitabı yayınlamaktaki temennimiz ya da amacımızla ilgili bunları söyleyebilirim. Yani umalım ki tepki göstererek ya da karşı çıkarak ya da eleştirerek de olsa bu kitabın tartışılması Çerkesleri belki yani çok bu konuda iddialı değiliz ama bir arpa boyu bile bir şey yapsak, yerimizden kıpırdasak bizim için yeterli. Yani bu yeterli olacak. Böyle. Тхылъыр къыдэдгъэкӏынымкӏэ щхьэусыгъуэу тхуэхъуар, тхылъыр нобэ фи пащхьэм итлъхьэнымкӏэ дэ гурылъ тхуэхъуахэр мыхьэращ. Ауэ сэ нэгъуэщӏ зы цӏыкӏу сыхуейӏым. Хэти мы тхылъым еджэу, хэхэс, хэкурыс, дэнэ щыӏэ адыгэри мы тхылъым еджэу, мы тхылъым теухуау игу ирихьи, игу иримыхьай, мыр дауэрэ хъуа жиӏэу къыдэдэуэни ирехъу, къыдэзӏыгъыни ирехъу. Сыт хуэдиз, сыт хуэдиз адыгэм, нэхъыбэу адыгэм ӏэрыхьэу, ахэр щыгъуазэ хъуу, мыдэ ди гупсысэхэм еджэу, абы я гурыщӏэр къигъэушу, мыхэм хуэдэу жаӏащ, ауэ мыр захуэӏым, мыр нэхъ захуэм хуэдэу щӏын хуейщ жиӏэу, е урей мыр мыпхуэдэу, мыбыхэм мыпхуэдэу щыжаӏакӏэ, мыбы аткӏэ мыр къыпыщэн хуейу жиӏэу цӏыхухэм тӏэкӏунитӏэ я гупсысэр мо тӏэкӏу. я гурыщӏэр дгъэхъеймэ, я гупсысэр тӏэкӏу хедгъахъуэмэ, нэгъуэщӏ зыри дыхуейкъым мы лэжьыгъэм къыпэдгъэкӏуэну. Abi şimdi diğer Evet. bir soruya geçelim. Kitabın yayınlanmasından sonra okuyucudan tepkiler, gelen tepkiler nelerdir? Иджы етӏанэрей упщӏэр соупщӏ. Тхылъыр къыдэкӏа иужьым куэди щӏаӏым, зы мазэ зэрыхъуар, ауэ еджакӏуэхэм, сэ сщӏэрэ, ныбжьэгъу ерэгъу-жэрэгъухэм сыт жаӏар, сыт тхылъым теухуауэ япэ дыдэ зыхэфхахэр, абыхэм и гугъу едгъэщӏыну сынге. Evet abi. Ya bu kitap çıktıktan sonra hemen okuyabilen insanlardan aldığımız tepki, bunun sayısı çok değil aslında çünkü kitap bayağı kalın, bir de ikinci cildi de olacak bunun. Yani aşağı yukarı 900 küsur sayfa falan oluyor iki kitap birlikte. Okuyanlardan şöyle bir göz atan diyelim, yazıları karıştıran neden? Yani aldığımız tepkiler olumluydu. O, olumsuz bir tepki almadık henüz ama bu almayacağımız anlamına da gelmiyor. Yani son dönemlerde yaşanan şeylere bakıldığında işte bir televizyon programı nedeniyle çok fikirlerine bütünüyle her şeyle katılmıyor olsak bile çok saygı duyduğumuz bir abimiz diyelim ona. Yani çok mütevazi bir şeyler söyledi o şeyde. Ben ne deveyi bilirim ve ne başka bir şeyi. Yani bilirim elbette de yani çok böyle bir yerlere koyarak şey yapmam. Orada böyle bir şey yaptı. Fakat çok kötü tepkiler aldı. Üstelik yani işte böyle Çerkes adını da kullanan bazı mecralarda falan da bu çok şey oldu. Yani bizi en hafif şeyle söyleyeyim acıttı böyle bir şey. Yani çok böyle şeyler de olabilir yani bunları da bekliyoruz ama yani geçmişteki halimizden çok farklı bir şey olmuş olmaz. Çünkü Çerkeslerle ilgili bu toplumda yani iyi ile karışık biraz kötü, doğruyla karışık biraz yanlış, çok şey savunuldu, çok şey yapıldı. Yani bunların netleşmesi, daha böyle görünür hale gelmesi, doğrunun ne olduğu elbette hiç kimsenin tek elinde değil doğru ama Çerkeslerle ilgili herhalde bu memlekette ya da başka yerlerde birçok insandan daha fazla söz söyleme hakkına sahibiz Çerkesler olarak. Yani bu bizim içimizde hem duygusal olarak hem zihinsel olarak bir ağırlığı olan bir şey bu Çerkeslik. Dolayısıyla bunlarla karşılaşacağız. Geçmişte karşılaşmadığımız şeyler de değildi bunlar. Dolayısıyla bu tepkileri bekliyoruz. Henüz kitapta çok olmadı aslında çıktığı. Bak bakalım nasıl olacak. Evet. Иджы тхылъым япэрей томращ къыдэкӏар, занщӏэу тхылъым еджауэ псоми еджэфащ жытӏэнуэ зыри щыӏэкъым. Томитӏри къыдэкӏмэ, напэкӏуэцӏ щибгъу хъунущ. Ауэдэу щыхъукӏэ, иджыпсту абы тӏэкӏу моуэ хэплъэуэ сыт мыбыхэм темэу къащтахэр жиӏэу абы еплъахэм мащӏэ дыдэщ абы еджэфар, ауэ апхуэдэу мыхъумыщӏагъэ къыджаӏакъым, апхуэдэу псалъэ гуауи зыхыдагъэхаӏым, ауэ иджы дыдэ зы телевизион мыстым хамэ къэралыгъуэм щыщу телевизион программэм ди зы нэхъыжь зыгуэрхэр жиӏат апхуэдэу егъэлеяуэ мыхъууэ къэхъу-къэщӏахэм щыщуэ мо нэхъ щабэу нэхъ гупцӏанэу игу къэкӏыр жиӏати, и цӏэм Черкес хэтуэ социал медием щыӏэ гупхэм егъэлеяуэ хуэмыфащэ куэди жаӏащ, ӏейуэ куэди абы ирапэсащ. Дэри къыдапэсынуэ догугъэр еджахэ иужьым. Ди адыгэм пэж Пэжым и гъусэу пцӏы куэд, захуэм и гъусэу къуаншагъэ куэд ялэжьурэ дыкъэкӏуа ди гъащӏэр апхуэдэу къэтхьа ди тхыдэр ди блэкӏам деплъымэ. Нобэ ара зы цӏыкӏу зихъуэж. Ауэ тхылъым утыку кърилъхьахэм сыт хуэдизурэ цӏыхум цӏыху куэд къыпэувми, къыдэдауэми, къыддамыӏыгъми, псалъэ гуауэ къытхужаӏэми, сэ сщӏэрэ ди жагъуэ къащӏми, дэ ди лэжьыгъэхэр абы игъэувыӏэнукъымэ. Дэ мы программ щӏэдмыдзэ ипэ езымрэ сэрэ дыуэршэрти, адыгэхэр зэпымычу тӏу ищӏыкӏауэ къэкӏуа. Уэсмэным деж къыщыщӏэдзауэ Тырку къэралыгъуэр щаухуэми икӏи. Ауэдэу щыхъукӏэ мыр зи дунейр щытыхункӏэ адыгэхэр гупсысэкӏэ зыхэшэпсыхьауэ щытынкъым, зэгуэкӏауэ я нэхъ мащӏэ тӏу-щы гупсысэм зрапщыта хуэдэу я гъащӏэр къахьынуси, дэ къытпэщӏэтыну цӏыхухэм сыт къыджаӏэнуми зыхуэдгъэхьэзырауэ, абы ӏей къыджаӏэми, фӏы къыджаӏэми дыхуэхьэзыру дыщытщи. Şimdi bir başka soruya geçeyim abi. Evet. Мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм хэкумрэ хэхэсымрэ я зэхущытыныгъэр, я зэлъэӏэсыныгъэр, ахэм зым зым и щыгъуазэ хъунымкӏэ зы хъерыгъуэ хэлъ. Хъерыгъуэ хэлъмэ, сыт нэхъ мыбы мыр къыхэхъукӏасэрэчи фӏыуэ фи гум илъыр? Bu tür çalışmaların Çerkesya ile Türkiye'deki Çerkeslerin ilişkilerini geliştirmedeki rolü var mı? Varsa nelerdir? Ya ben mutlaka olduğunu düşünüyorum. Bu bizim aslında Çerkesya ile ilişkilerimiz açısından hepimiz için söylüyorum. Bir ilk değil, yani daha önce de birçok vesileyle Çerkesya'daki insanlarla ilişkiler sağlandı ve bu ilişkiler kuruldu. Kimisi yani spesifik bir amaçla kimileri diyelim spesifik bir amaçla kurulmuş olduğu için geri çekilmiş olabilir ya da o ilişki ortadan kalkmış olabilir ama sürekli hale gelen ve sürmekte olan ilişkiler de var. Bu ilişkiler sadece kişiler üzerinden değil, mesela ben şöyle söyleyelim, kütüphaneler üzerinden de gerçekleşen bir ilişki, sosyal medya üzerinden de gerçekleşen bir ilişki, ne bileyim bir nostaljik bir şey bile nostaljik bir eğilim bile böyle bir ilişkinin şeyini canlı tutmaya yetiyor aslında. Fakat bizim düşüncemiz, yani biz bu kitapta çok fazla beceremedik bu işi belki. Daha fazla sayıda Çerkesya'dan insanın bu tartışmalara ya da daha farklı, daha değişik düzeylerdeki Çerkes tartışmalarına katılması ve sadece tartışma düzeyinde değil, başka türden sosyal ilişki, politik ilişkilerin de zaman içerisinde yavaş yavaş kimseyi rahatsız etmeyecek bir biçimde kurulabilmesini temenni etmek gerekir. Bizim de temennimiz bu yönde yani. Ama sadece Çerkesya ile ilgili değil, diasporanın bütün diğer alanlarında, diğer ülkelerinde de aynı şeyi temenni etmek gerekir. Иджы адыгэ хэкумрэ хэхэсымрэ цӏыхухэм утыкуакӏуэхэм зэзрапхым нэмыщӏынкӏэ, абыхэм хэхэсыуэ хэкум абы къыпыкъуэкӏ, абы нэсэӏуасэ къыхуэхъуар, хэкурысыуэ хэкум абы къыпыкъуэкӏыу нэсэӏуасэ зыхуэхъуу абыхэм лъэпкъым теухуауэ я пщэ дэлъ къалэныр, я тепщэхэм я пщэ къыдалъхьа къалэнхэр ягъэзащӏэурэ апхуэдэуи хъуащ. Ауэ иджы апхуэдэу щыӏэжкъым. Тхылъхэр хэкумрэ хэхэсымрэ зрапхыр тхылъхэм. Нтӏанэ мис мы щӏэныгъэ лэжьыгъэхэми хэкумрэ хэхэсымрэ зрапхыр. Интернетым ит социал медиа напэхэм, напэкӏуэцӏхэм хэкумрэ хэхэсымрэ зым зым я хъыбар зыщыгъуазэ хъунымкӏэ мыст яӏэщ, ӏэмалышхуэ яӏэщ. Дэ тхузэфӏэкӏа мы тхылъыр къыщыдэдгъэкӏым, хэкурыс щӏэныгъэлӏ куэд зыхэтшэу, ахэм я гупсысэри, ахэм я щӏэныгъэтхэри, ахэм я чэнджэщхэри къыдахьэлӏэу ди утыкум къитлъхьа щӏэныгъэр дгъэбэгъуэну арат дызыхуейр, ауэ дэ тхузэфӏэкӏакъым хэкурысхэм щыщ куэд зыдэдгъэлэжьэфынуэ. Хэкурысым и закъуэкъым, адыгэ дэнэ щыӏэ адыгэми дыдэлажьэу, дыздэлажьэу, зым зым дыщыгъуазэу, ди щӏэныгъэ тхыгъэхэр зыхэтлъхьэу, ди гупсысэхэр зыхэтлъхьэу дгъэбагъуэу, адыгэ цӏыхум и бзэ, и хабзэ, и щӏэблэ къелыным, адыгэу къызэтенэным теухуауэ ахэр къэдгъэсэбэпыным и дыщӏэкъуну дыхуейс. Ар дэ ди пщэм дэлъу зы къалэнщ, ди гузэвэгъуэри, ди гурыщӏэри аращ. Bir başka soruya geçeyim. Иджы мы къыдэвгъэкӏа япэрей томымрэ етӏанэрей томымрэ къапщтэмэ, томитӏри къапщтэмэ, фэ фи япэ нетӏэ фэзгъэлъэгъуа зи гугъу сщӏа тхылъхэм, гупсысэхэм, щӏэныгъэ лэжьхэм, щӏэныгъэ лэжьыгъэхэм сыткӏэ къыщхьэщыкӏрэ мы фэ фи къыдэвгъэкӏа тхылъымрэ къыдэвгъэкӏынымрэ? Yayınladığınız birinci cilt ile yayınlayacağınız ikinci cildin daha önceki Çerkesler hakkında yayınlanan ve biraz önce de sunumunu yaptığım kitaplardan farkı ya da benzerliği nedir? Birinin devamı mıdır ya da paralel düşünce mi de midir? Bu konuda neler söylemek istersiniz? Ya bu kitapları birlikte okuma şansına sahip olabilecek insanlar şunu görür diye düşünüyorum. Yani bir ortak kaygıyı dile getiren yazılarla karşılaşacaklar bu kitapların içerisinde. Ama biz bu yani en son kitabı çıkartırken daha çok gelecekle ilgili bir kaygıları da biraz şey yapmak istedik. Yani biraz ağırlık vermek istedik gelecekle ilişkin kaygılara da, Çerkeslerin kaygılarına. Ve bu farklılığı bu noktada şey yapabilirim belki. Bir de şunu söylemeyi, yani şunu söylemekten çekinmeyeceğim. Yani bu aslında bir kitapta çalışmaları olan, kitaba yazılarıyla katkıda bulunan arkadaşların büyük bir kısmı çok uzun zamandan beri üzerinde çalıştıkları şeylerin bir özetini ya da onlardan aldıkları bir takım parçaları koydular ve o anlamda çok doğru ve kıymetli tespitleri var ama bazı yazılar. Ama aslında derin yazılardır. Ben bütün yazıların aynı dikkatle okunması gerektiğini tavsiye edeceğim. Özellikle de mesela tepki duyulan bazı yazılar olabilir. Bunu da samimi olarak söylüyorum. Aslında bir kendi katkısının olduğu bir kitabı birisi çok fazla böyle şey yapmaz ama ben yapayım burada. Yani yanlış gibi gelen bazı düşünceler olur ama üzerinde mutlaka düşünülmesi gerekir bu şeyin. Bu zaten bizim toplumumuz içerisinde çok kendisini siyaseten olsun, kültürel açıdan olsun, inanışlar düzeyinde olsun, farklı yerlerde ifade eden birçok insanın olduğu ve bu kitabın da böyle bir şeyi de bir yandan yansıttığını dikkate alarak Okunmasında fayda var diye düşünüyorum. Yani Çerkeslerin içerisindeki fikir zenginliğini, inanış ve politik farklılık çeşitliliğini gösteren bir şey aynı zamanda. Ağırlıkla demokrasiyi şey yapmasına rağmen bu biraz böyle. Ныги мы тхыгъэр фыкъыщеджэм де, мы дэ къыдэдгъэкӏыну томитӏым фыщеджэнум де, нетӏэ уэ къэбгъэлъэгъуа тхыгъэхэри зэгъусэу къапщтэу уеджэмэ, зым зым и лъэужь итуэ зэрыкӏуэр плъагъуфынущ. Дэ псоми тхылъхэм псоми зы гузэвэгъуэ, зэщхь гузэвэгъуэр я тегъэщӏапӏэ зэрыхъуар флъагъунущ, адыгэхэм и къэкӏуэныр сыт хуэдэ хъуну? Нэхъри нэхъыбэу ара зытегузэвыхьхэр. Дэ нэхъыбэуэ къэкӏуэну, ди адыгэм и къэкӏуэным теухуауэ а гузэвэгъуэм яужь дитащ. Мыбы мы томитӏым къыдэхьа тхыгъэхэм утегупсысыхьмэ, лэжьыгъэ куу куэд лъандэрэ а къищта темэм телэжьыхьау фӏы дыдэу лъэщу кууэ абы щыгъуазэ хъуауэ, абы къытращӏыкӏыуэ тхыгъэхэр зэрыщытым хуэдэу, нтӏанэ абы нэмыщӏынкӏэ зэмыфэгъу цӏыхухэр гупсысэкӏэ, зэмыфэгъум къидгъэкӏыр, гупсысэкӏэ я дунейр къызэралъытэмкӏэ, дунейм зэреплъыкӏэмкӏэ зэмыфэгъуу адыгэ куэдыр мыбы щызэхуэсу я щӏэныгъэтхэр утыку къралъхьауэ щыфлъагъунущ. Мыбы къикӏыр адыгэр гупсысэкӏэ зэмыфэгъуу икъукӏэ бейщ, адыгэр и щӏэныгъэмкӏэ бейуэ дэтхэнэ темэми, дэтхэнэ ӏуэхугъуэми теухуауэ и гупсысэ жеӏэф щытыфынущ. Bir de hocam, peki şunu söylemek istiyorum. Yani soruda yoktu ama Buyurun. Cevabınızda şunu söyledim. Çerkeslerin farklı düşünce içerisinde olması bu büyük bir avantaj sağlıyor, değil mi? Tabii, yani bütün toplumlar için böyle bunu söylemek mümkün. Yani bu belki bir ilerlemenin, karşılıklı olarak hataları ortadan kaldırmanın, yanlışlıkları ortadan kaldırmanın bir imkanıdır farklı düşünmek. Yani Bir de şöyle bir şey var birbirimizi hocam. ikaz etme şansımız var, evet. Bir de şöyle bir şey var mesela, Ğuaze dergisinin tarihçesine baktığım zaman Çağan Nuri'nin çıkardığı, Çağan Nuri ve arkadaşlarının çıkardığı ilk 1904'lerde falan çıkan Ğuaze dergisinin yazar grubunun çok farklı düşünce yelpazesinde olan insanların adiyelik babında bir araya gelebildiğini görebiliyoruz. Tabii, tabii. Yani ben demin sizin anlatmaya çalıştığınız bana bunu düşündürdü. De bunu da teyit etmek istiyorum. Yani muhtemelen sizin anlatmaya çalıştığınız, ne kadar işte bütün dünyadaki sorunlarla da ilgilenseniz, bütün dünyadaki sorunları da algılasanız bir şekilde Çerkesliğiniz bir hayatınızda ve düşünce dünyanızda bir şey işgal ediyor. Ne kadar olursa olsun. Tabii, tabii. Yani Dolayısıyla çok komik bir şey, evet. Çerkezlik söz konusu olduğunda bütün yelkenler iniyor ve herkes gerçekten kendi alanında, kendi düşünsel dünyasında Çerkesleri nasıl algılayabileceğini, bir de başkalarının da okuyacağını ve başkalarının da bu konuda fikir serdedeceğini düşünerekten, tabii biraz önce dediğiniz o heyecanı da birazcık bastırarak ayakları yere basan çalışmaları ortaya koymasına vesile oluyor aslında, değil mi? Tabii, tabii. Yani ben şimdi benim aşağı yukarı 45 yıllık falan böyle bir siyasetle zaman zaman canlı, zaman zaman sönümlenen bir ilişkim oldu. Siyasetin içerisinde oldum. Ama ne zaman Çerkeslerin arasına girsem, ne zaman bir Çerkes grubu, topluluğu ya da kendi bir Düzce'de akrabalarım, Çerkes köyleri ya da bir başka yerde Çerkeslerle karşılaşsam bir vaha bulmuş gibi o oluyordum. Yani ben Hakikaten çok yani Çerkeslerin arasında olmak dinlendirici bir şeydir. Dışarıdan böyle bizim için çok işte savaşçıdır bunlar, işte ne bileyim inatçıdır falan denir ama ben en çok huzuru Çerkeslerin arasında buldum. Yani bu ilk çocukluğumdan beri bu böyle oldu. Yani böyle bir dinlendirici tarafı da var yani insanın. Çerkesliği düşünmenin. Evet. Нетӏэ зэмыфэгъуу гупсысэ щыжысӏэм щыгъуэ сигу къигъэкӏар мыращ. Мы тхыгъэм адыгэхэр мис 1103 гъэм Цагъэ Нурий яхэту Истамбыл къыщыдагъэкӏа Гъуазэ газетми я гупсысэкӏэ зы цӏыкӏу зытемыхуэу, фӏыуэ зыбгъэдэкӏауэ, ауэ адыгагъэм и гузэвэгъуэр псоми зыхащӏэу, адыгэбзэм и къэкӏуэныр, адыгэ лъэпкъым и дуней иухуэныр дауэрэ хъун хуей жаӏэу абы елӏалӏэуэ я гупсысэ, я ӏэнатӏэ, зыхуэлажьэ, зыхуэпсэу щытыкӏэхэр зэмыфэгъууэ адыгэ ӏэджэ зыхуишэсат абы щыгъуэ. Нтӏэ дэ ди адыгэм хэхэсым щыӏэ адыгэм мыхуэдэу зы щытыкӏэ иӏэс. Нобэ мис Таймаз Мэрихь зэрыжиӏам хуэдэу, мис мы къыдэкӏа зыр къыдэкӏа, адрейри къыдэкӏынущ Тхьэм жиӏэм етӏанэгъэ. Мы тхылъитӏым и щӏэныгъэ къызыхуихьэса дэхьа гупсысэхэр зэмыфэгъуми, зым зым зытемыхуэу гупсысэм тетми а цӏыхухэр адыгагъэр утыку къыщиплъхьам де мыр адыгагъэщ. Дызэхуэдэ адыгэ жытӏэмэ, моу псалъэухуауэ жытӏэмэ, дызэхуэдэ адыгэщ щыжытӏам де псоми я щытыкӏэри я дунейм я зэреплъыкӏэри лъэныкъуэкӏэ ирагъэзри адыгагъэм ӏутохьэр. Езыми жиӏэр мыращ, сэ жи илъэс плӏыщӏрэ тхукӏэ политикэми сыхэтас, политикэм и щӏэныгъэми сыхэтас, ауэ нэхъ сигури си псэри зыщигъэпсэхуу, нэхъ ӏэфӏ къыщӏэсхыу, нэхъ сигури си дзыхьри щезгъэзар сырызцӏыкӏу лъандэрэ адыгэ гупращ жи. Сыт хуэдизкӏэ хамэкӏутӏу, мо мыстым дэту жысӏэнс, кавычкэм дэту жысӏэнси, сыт хуэдизу хамэкӏутӏу си гъащӏэр схьами, адыгэм зыкъыщыхуэзгъэзам де сигури си псэми зегъэпсэху жи. Мыр дэтхэнэ адыгэмкӏи аращ. Мыр дунейм дэтхэнэ хэхэсу псэу адыгэмкӏи аращ. Дэ дэнэ дыщыӏэми, дэнэ дыщыпсэуми, дэнэ сыт къалэн дгъэзащӏэми, хэт ди тепщэми, дэтхэнэ бзэр ди тепщэми, дэтхэнэ къэралыгъуэр ди тепщэми, адыгагъэ, адыгэбзэ, адыгэ хабзэ, адыгэ щӏэблэ, адыгагъэр къегъэлын щыжаӏам де дигури ди псэри абыкӏэ макӏуэр. Ар зи дымыбгынэну зыгуэрэс. Мэрихьи аращ и гугъу ищӏа Тхьэр арэзы къыхухъу. Son bir soru abi. Gelecekte yapmayı planladığınız projeleriniz neler? Şimdi bu çok ya evet. Иужь дыдэуэ зы упщӏэ соупщӏыр, фи гум илъу, фи гурылъуэ къэкӏуэнум теухуауэ сыт фи нэщанэу фиӏэхэр, вгъэзэщӏэну фиӏэхэр, сытым фытелэжьыхьыну фыхуей? Evet abi. Hı. Bir ben bugüne kadar yapmaya devam ettiğim şeyler var. Yani hemen bırakamayacağım şeyler var. Onlara da devam edeceğim elbette. Yani bu işte yayın eviyle birlikteliğim, bu eskiden beri bu polisiyeyle ilgili bayağı bir okudum ve ilgim var ve bunu bir biçimde devam ettirmek istiyorum ama mesela bu şeyle ilgili Çerkeslerle ilgili hazırladığımız bu kitap eğer arkasından başka bir takım çalışmaları da gerektirecek olursa onun içinde elimden gelen şeyi yapmaya hazır olacağım. Yani önümüzdeki dönemde bu iki faaliyetin dışında çok fazla bir şey öngörmüyorum. Gerisi herkesin günlük hayatında taşıdığı, yapmak zorunda olduğu şeyler tabii. Emekliyim, bu bana çok bir şey kazandırıyor, avantaj kazandırıyor. Bu bir avantaj. Boş vaktim var. Böyle bir şeyim var yani. Umarım güzel şeylerle doldururum bu boş vaktimi. Иншаллах. Къэкӏуэнум теухуауэ си гум илъыр, мис мы лэжьыгъэ уэ утыку къитлъхьа тхылъитӏым зыгуэрэ къыпэкӏуэнууэ Тхьэм жиӏэм утыку къихьэмэ, а лэжьыгъэм сыхэтынуи сыхуейс. Сэ Дипнот тхылъ тедзапӏэм си пщэ дэлъ къалэнхэр сгъэзэщӏэну яужь ситс. Абы къыпэкӏуэуи иджыпсту зыгъэпсэхууэ гугъуехь гъафӏэуэ унэм сыщӏэс сымылажьэу, зы ӏэнатӏэ сыӏумытуи, зэманкӏэ сытынш, сызыхуейр сщӏэфыну, сызыхуейм сыхунэсу апхуэдэу сыщытси, адыгэхэм теухуауэ лэжьыгъэхэри утыку къихьэмэ, къыдапэсмэ, мо иӏэ мы лэжьыгъэм къыхыхьэ жаӏэмэ, сыхыхьэну сыхьэзырщ. Merih abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bu gece bize konuk oldunuz. Ben de çok teşekkür ederim ve bütün artık yani bu programı dinleyen bütün Çerkeslere, büyüklerime, küçüklerime selamlarımı iletiyorum, sevgilerimi iletiyorum. Tabii ben şimdi kapatırken senin de birazcık Çerkezce konuşmanı isteyeceğim. Ne doğaçlama ne aklına gelirse. Ныджы ныщхьэбэ Адыгэ ITV-м кӏэлъыплъ ди лъэпкъэгъу дыщэхэм, ныщхьэбэ Таймаз Мерих ди хьэщӏас, абыхэм къыдагъэкӏа мис мы флъагъу тхылъым и гугъу тщӏас, мыбы ипэ къыдэкӏа тхылъхэр я гугъу тщӏас, адыгэм и гупсысэ къызэпича гъуэгур абы дытепсэлъыхьащ. Нобэ адыгэхэм сыт ящӏэми хэхэсым щыгъуазэ хъуну ерыщу зэрыщытари дощӏэ. Сэ нэхъри мыр бзитӏкӏэ, тыркубзэри адыгэбзэри зыхэту щӏэсщӏар аращ. Дэнэ щыӏэ адыгэми ди гури ди псэри хуэгъэзащ, ди гупсысэкӏэ, ди чэнджэщкӏэ, ди гурыщӏэкӏэ, ди гурылъкӏэ дэнэ щыӏэ адыгэми зыхуэдгъэзэну дыхуейщ. Мерих адыгэбзэкӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэри къыджиӏэнущ, ауэ жысӏэм и нэхъыбэри гуроӏуэр. Ауэдэ щыхъукӏэ сэ къыткӏэлъыплъа псоми ину-ину фӏыщӏэ фхузощӏ. Адыгэхэм теухуауэ сыт хуэдэ тхылъри Тхьэм жиӏэм мис мыхуэдэу бзитӏкӏэ программ зэредгъэкӏуэкӏым хуэдэу, мыхуэдэ ди тхыгъэхэри ди Тхьэ лъапӏэм бзитӏкӏэ къыдэдгъэкӏынуэ тхунигъэс. Е зы бзэ закъуэкӏэ, адыгэбзэкӏэ къыдэдгъэкӏыну тхунигъэс. Сэ сыхуейт мыри нэхъ сыщӏэхъуэпсри, хэкуми хэхэсми, дунейм дэнэ щыӏэ адыгэми, сыт къыдигъэкӏми адыгэбзэкӏэ къыдигъэкӏыуэ ар утыку кърилъхьэну. Тыркум зы щӏэныгъэлӏ иӏащ, Америкэм щыпсэуэ Октай Синаноглу жери, икъукӏэ лъэщуэ, икъукӏэ губзыгъэу, химием 303-м нэс патент иӏэуэ апхуэдэ зылӏ. Абы ар жиӏэт, пщӏэрэ? Сэ сыт къэсхутэми, ар япэ дыдэ дуней псом тыркубзэкӏэ утыку къызолъхьэри, ар занщӏэу къэралыгъуэ псоми я бзэхэм зэрадзэкӏ, жиӏэт. Ныджы Тхьэм дэри ди щӏэныгъэлӏхэм, ди гупсысэххэм, ди щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ академикхэм мы гупсысэм нигъэсэ. Сыт ящӏэми, сыт ялэжьми, япэщӏыкӏэ адыгэбзэкӏэ утыку къралъхьэу, нэтӏанэ адрей бзэхэм зэрадзэкӏыжу а махуэм тхунигъэс. Мерих аби, зыгуэрэ къыджеӏэ. Хъугъэ, хъугъэ ащыгъум зыгорэхэр сӏон сэри. Сэ адыгэбзэкӏэ дэгъоу сыгущыӏэшъурэп, амэ зэхэсхы. Зыгорэ къэгущыӏэмэ, сыд иӏорэ ар зэхэсхы, зэхэсхышъу. Амэ дахэ сыгущыӏэшъурэп. Ama şey Düzce'ye gittiğimde gene burada Türkçe'ye çevirdim bak. Düzce'ye gittiğimde yani 3-4 gün köyde kaldıktan sonra dilim açılıyor hemen. Yani çünkü biz küçükken hep konuşurduk. Çerkesçe konuşurduk evde. Ve bu bayağı yani lise yıllarına kadar sürdü. Lisede evden ayrıldıktan sonra falan biraz daha Unutmaya başladık ama yani ben çok şey yatkınım aslında. Ama uzun süre konuşmayınca dil de zor dönüyor. Evet. Адыгэбзэкӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэр жысӏэфынущ, ауэ жи сэ Дузджэ згъэзэжрэ, Дузджэ сыкъэкӏуэжрэ си унагъуэм, си къуажэм, си жылэм мо махуитӏ махуищ сыдэса иужьым си бзэр къеутӏыпщри, адыгэбзэкӏэ сыгушыӏэу сыпсалъэу щӏызодзэ жи. Ауэ дэ курыт еджапӏэр къэдухыхункӏэ къуажэм дыдэса, адыгэбзэкӏэ дыпсэлъа, къуажэм дыкъэкӏуэжа, хамэ къалэ дыщыӏами, Тыркум си адэ и ӏуэхум къыпэкӏуэу нэгъуэщӏ къалэхэм дыщыӏами, ауэ адыгэбзэ сэ сыщыцӏыкӏум зэзгъэщӏа адыгэбзэр сӏурылъс, зэу сымыпсэлъэфми, жаӏэ псори къызгуроӏуэр жи. Сэ упщӏэм сыщеупщӏми, жиӏахэр щызэздзэкӏми, езым зыхихащ, сэри хуэзгъэфащэу зэздзэкӏащ. Зэздзэкӏахэм къысщыгъупща къыхэт хъумэ, къысхуэвгъэгъу. Стхыурэ зэздзэкӏаӏым, псалъэ-псалъэуи зэздзэкӏыфаӏым, апхуэдэу схунэсаӏым, ауэ си гум къинэжа, си щхьэм къинэжа зэзгъэпэщащ, фэ зыхэфхыну утыку къислъхьаси. Тхьэм лэжьыгъэ куэдым мыхуэдэу хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ и гугъу тщӏыну, ар фэ фэдгъэцӏыхуну тхунигъэс. Ди Тхьэ лъапӏэм хъерыгъуэ куэдым тхуигъазэ, узыншагъэ къыдит. Melih abi çok teşekkür ederim tekrar. Ben Çok teşekkür sağ ederim. olasın. Çok sağ ol Hamit. Зэужэмгэ шъотхъэж. Упсэу, упсэу, упсэу. Хъерыгъуэкӏэ нэхулъэфӏ укъикӏ. Хъеркӏэ си ныбжьэгъу дыщэ.